Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladzi ja'alana minal muallimina wal muta'allimin. Asyhadu an la ilaha illallah rabbul alamin wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu shadiqul wa'dil amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Faqala ta'ala fi kitabihil karim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim. Kalamun qadimun la yumallu sima'uhu tanazza'an qalin wa fi'lin wa niyatin. Bihi astashfi min kulli da'in wa nuruhu dalilun liqalbin hina jahlin wa hayratin. Faya Rabbi mati'ani bisirri hurufihi wa nawir bihi qalbi wa sam'i wa maqlati. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qad khasira alladhina kadzdzabu bi liqa'illah حتى إذا جاءتهم الساعة بغتة قالوا يا حسرتنا على ما فرطنا فيها وهم يحملون أوزارهم على ظهورهم ألا ساء ما يزرون. Malogat santri qad khasira nyata rugi saha alladzina jalma-jalma kazzabu anu ngabohongkeun ladzina biliqa'illah kana tepang sareng Allah bil ba'si ku dihudangkeun ku dibangkitkeun hatta goyah antek litakdzib kana ngabohongkeun hatta idza ja'at sehingga di mana datang hum ka alladzina kadzabu naon as-saatu kiamat al-qiyamah tegasna kiamat bagdatan kalayan ngadadak pajaatan kalayan tegas nama nyerentak qalu nyarita alladzina kadzabu kana lapad ya hasratana ya nida tapi maksudna majasi ya hasratana hei kana langsaan pikeun kami sadaya ya ari ya hasratana eta syiddatu ta'allum banget nyerina rasa nyeri wa nidauha jeung ari nidana lapan ya hasratana eta majaz wa naon eta ai hadza awanuk fahduri hadza ari eta awanuk waktuna anjeun fahduri maka kudu hadir anjeun alama farratna alama kana perkara farratna anu lalawara kami ay qassarna tegasna lalawara kami fiha di dunia ay dunia tegasna di dunia wahum jeung ari itu alladzina kadzabu yahmiluna eta mawa itu ladzina kadzabu auzarahum kana dosa-dosana alladzina kadzabu ala zuhurihim ureun tongong-tongongna mamanggul kana dosa dina tongongna ala zuhurihim biantati ku cara yen datang itu auzar him ka alladzina kadzabu indal ba'si dina nalika dihudangkeun fi aqbahi syai'in dina perkara nu panggoreng-gorengna naonana suratan bentukna wa antanihi jeung pangbau-bauna itu syai'
naonana raihan ambeuna patarkabu tuluy tumpak itu auzar hum kaladina kadzabu ala inget ala sa'a ma yazirun ala inget sa'a kacira gorengna bisa tegasna kacira goreng naon ma perkara yaziluna anu mararangul itu aladina kadzabu yahmiluna tegasna mawa itu ladina kadzabu kana ma hamluhum tegasna mawa aladina kadzabu zalika kana itu ma terjemah bebas sungguh telah rugilah Al-An'am ayat 3 sungguh telah rugilah orang-orang yang mendustakan pertemuan mereka dengan Allah sehingga apabila kiamat datang kepada mereka dengan tiba-tiba mereka berkata alangkah besarnya penyesalan kami terhadap kelalaian kami tentang kiamat itu sambil mereka memikul dosa-dosa di atas punggungnya. Ingatlah amatlah buruk apa yang mereka pikul itu. Hadirin santriwan santriwati sidang pelajar sekalian dan semua para muslimin muslimat dimanapun berada, marilah kita sedikit menjelaskan Al-Quran Al-An'am ayat 31. Kita mulai dengan tafsir Jalalain. Qad khasira alladhina kazzabu biliqa'illah, nyatalah rugi orang-orang yang mendustakan biliqa'illah. Ayat ini merupakan sambungan dari ayat sebelumnya tentang kafirin musyrikin yang mereka mendustakan hari kiamah, hari ba'as, dibangkitkan. Allah menyatakan qad khasiral ladzina kadzabu biliqa'illah, orang yang mendustakan bertemu dengan Allah bil ba'si, yaitu dibangkitkan nanti setelah mati, itu qad khasira, rugi sekali. Hatta idza ja'athumus sa'ah, sehingga di mana kiamat datang kepada mereka baghtatan, dengan tiba-tiba, faj'atan, dengan serentak, baru mereka menyadari dan penuh keyakinan tentang kiamat tersebut. Qalu ya hasratana, mereka berkata ya hasratana, kana langsaan pikeun kami. Ieu teh nuduhkeun syiddatu ta'allum, banget ngarasa nyerina, nalangsana, nyeselna. Ya hasratana, tuh kana langsaan nyesel kami teh alama farratna kana perkara-perkara mandi dia maksudna al-a'mal, kana amal-amal anu kami geus lalawara piha waktu keur di dunia. Di dia fiha tiasa rujuk kana dunia, tiasa kana a'mal, tiasa kana ma, sabab ma maksudna amal. Alama farratna, nalangsa kami teh geus ngalakukeun amal bari lalawara. Jadi jalma-jalma nu ngabohongkeun kana tepang sareng Allah, ngabohongkeun kana lambaas, ternyata manehna teh nyesel.
manehna teh naralangsa gara-gara amalna anu geus ditinggalkeun ku manehanana, manehna geus lalawora batul ibadah ieu teu ibadah, batul salat ieu teu salat, komo jalma musyrik, komo jalma kafir nyararesel ya hasratana do kami teh nalangsa alama farratna fiha karena amal-amal anu ku kami dilalaworakeun lamun fihana di dunia ya di dunia harita teh teu daek ibadah wa hum yahmiluna auzarahum ala zuhurihim jeung ari maranehna jalma nu ngabohongkeun kana tepang sareng Allah, mereka yang mendustakan bertemu dengan Allah, yahmiluna auzarahum ala zuhurihim, mereka memikul dosa-dosanya di atas punggungnya. Mereka membawa dosa-dosanya ala zuhurihim, di atas punggung-punggungnya. Bi antatihim indal ba'si, dosa-dosa tersebut datang kepada mereka waktu mereka dibangkitkan fi akbahi syai'in, dina rupa anu panggoreng-gorengna, dalam bentuk yang paling jelek. Wa antanihi raihan, jeung pang bau-bau ambeuna, baunya sangat busuk, paling busuk. Jadi auzar adalah maknanya dosa. Apa itu auzar? Auzar itu hamlu saqil, babawaan anu berat, ya, babawaan anu berat. Jadi ngaganong kana dosa sorangan. Sabab dosa teh engke di poe kiamat, ya, waktu dibangkitkeun datang dina bentuk anu pang goreng-gorengna, dina ambe nu pang bau-bauna, patar kabuhum tuluy numpakan kana tongongna. Jadi diganong dosa eta, diganong. Wahum yahmiluna auzarahum ala zuhurihim. Sieun pisan dosa urang anu loba pisan digaganong, mangkaning bentuk nu panggoreng-goreng na ngaganong sieun. Tulus ayeuna ameuna pang bau-bauna tumpak luhureun tongong. Allah inget cida goreng nabi sama yazirun, acida goreng naon anu dibawa, naon anu diganong, naon anu diganong kumaranehna. Jadi hadirin sekalian, kitu maksudina tafsir Jalalain. Orang singkat be, orang baca ayeuna mah tafsir naon Ibnu Katsir. Yuk kita lanjut kepada tafsir Ibnu Katsir. Penjelasan lengkap nanti ya. Maksudan heula be. Tafsir Ibnu Katsir, yaqulullahu ta'ala, Allah ngadawuhkeun mukhbiran an khisarati man kadzaba biliqa'i, Allah memberikan kabar dari kerugian orang yang mendustakan bertemu dengan Allah, wa an khaybati, dan menceritakan kerugian mereka, idza ja'athu sa'atu baghtatan, di waktu datangnya kiamat dengan mendadak, wa an nadamatihi, dan dari penyesalan mereka, ala ma farata minal amal, dari amal yang mereka sepelekan, yang mereka tinggalkan, wa ma aslafa min qablil fa'li, dan dari pekerjaan yang buruk yang telah mereka lakukan dahulu. Jadi
ayat 31 ini menceritakan, saya ulangi kembali, kerugian orang yang mendustakan bertemu dengan Allah. Jadi musyrikin kafirin yang mereka tidak yakin, tidak percaya akan harinya kebangkitan, mereka tidak percaya dan tidak mengimani akan bertemu dengan Allah, ya, mereka itu ada dalam kerugian. Sehingga waktu datang kiamat dengan tiba-tiba, ya, mereka menyesali terhadap amal perbuatan mereka yang telah mereka lakukan. Walihada qala, Allah berfirman, hatta idza ja'atsumus sa'atu baghtatan qalu ya hasratana ala ma farratna fiha. Wa hadha dhamiru, dan dhamir ini yahtamilu bisa pantas auduhu alal hayat, dhamir dalam lafad fiha bisa rujuk, bisa kembali kepada al-hayat. Jadi gini, ya hasratana, kana langsaan kanggo abdi sadaya ala ma farratna, kana perkara-perkara anu kami geus lalawara fiha dina hayat. Jadi kembalina kana hayat. Kedua, fiha itu alal amal, fiha kembalinya dhamir itu kepada amal. Jadi ala ma farratna fiha dina amal gitu. Jadi kembalinya kepada amal. Yang ketiga, wa ala daril akhirah, yaitu kepada daril akhirah, fiha di daril akhirah. Ya hasratan ala ma farratna fiha, duh kana langsaan penyesalan kanggo abdi terhadap amal-amal anu geus dilakukeun ku abdi fiha di akhirat. Aya fi amriha tegasna dina urusan akhirat. Wa qauluhu wa hum yahmiluna awzarahum ala zuhurihim ala sa'a ma yazirun. Ay yahmiluna tegasna mararikul, mararawa, ngagaranong, itu alladzina kadzabu, orang-orang yang mendustakan agama Allah pasti ngagandong karena dosa-dosana. Wa qala Qatadah berkata, maksud daripada yazirun itu ya'malun. Jadi ala sa'ama ya'malun, sama dengan gitu, sangat buruk sekali apa yang mereka perbuat gitu. Wa qala Ibnu Abi Hatim haddatsana Abu Sa'id al-Ashaj haddatsana Abu Khalid al-Ahmar an Amr bin Qais an Abi Marzuq qala yastaqbil al-kafir awil fajira inda khurujih min qabrih ka'akbahi suratin ra'aitaha wa antani raihan fayaqulu man anta fayaqulu aw ma ta'rifuni fayaqulu la wallahi illa anna Allah qabbaha wajhak wa antana raihak fayaqul ana amalukal khabis hakadha kunta fid dunya khabisal amal man tanihi fatalama raqibtani fid dunya halumma arkubuk. Ibnu Abi Hatim mengatakan, telah menceritakan kepada kami Abu Sa'id al-Ashaj, telah menceritakan kepada kami Abu Khalid al-Ahmar dari Amr ibn Qais dari Abi Marzuq yang mengatakan bahwa orang kafir atau orang durhaka ketika keluar dari kuburnya disambut oleh seseorang yang rupanya sangat buruk dan baunya sangat busuk. Lalu ditanya, siapakah kamu? Ia menjawab, apakah kamu tidak mengenalku? Si kafir menjawab, tidak, demi Allah, hanya Allah telah memburukan mukamu dan membusukkan baumu. Lalu yang ditanya menjawab, aku adalah amal perbuatanmu. Seperti inilah keadaanmu sewaktu di dunia, yaitu buruk dan busuk. Sekarang kemarilah kamu, aku akan menaikimu sebagai pembalasan selama engkau menaikiku sewaktu di dunia. Jadi kajal makafir, kajal manu dosa teh datang gitunya, anu rupana teh panggoreng patutna, pangbau-bauna,
manehna teh nyebutkeun manehna teh dosa cenah. Dosa. Jadi dosa eta teh ditumpakan wae keur di dunia tah ayeuna mah kuring cenah rek tumpah ka maneh gitu. Kanu berdosa. Itu maksudna teh tah. Ajengkeun tafsir Ibnu Katsirna. Fahuwa qauluhu wa hum yahmiluna auzarahum ala zuhurihim. Nah ini adalah makna daripada firman Allah wa hum yahmiluna auzarahum ala zuhurihim. Mereka orang kafir, orang yang berdosa memikul dosa-dosanya di atas punggung-punggungnya, al-ayah. Lalu waqala Asbat Anisaddi, Asbat berkata daripada Sadi anauqal, bahwa dia berkata laisa min rajulin dalimin, tidak ada pun daripada orang yang dolim, yadkhulu qabrahu, yang dia masuk kepada kuburannya, ila jahu rajulun qabihul wajhi, kecuali datang kepada dia lelaki yang wajahnya sangat buruk, aswadal laun, rupanya sangat hitam, mantanarri, baunya sangat busuk, wa alaihi thiyabu darisah, dia memakai pakaian yang kotor, hatta yadkhula mahu qabruh, sehingga dia masuk ke kuburan beserta orang dolim tersebut. Jadi di mana-mana ayeuna jalma nu dolim, nu tukang mipit amit, ngalah teu menta, teu bebeja, tukang maok, tukang gasab, tukang ngadolim ka batur, tah bareng asup ka kuburan teh dibarengan ya. Kok hiji lalaki anu goreng patut, rupana paling hideung, paling bau, rupana kotor. Fa idza ra'ahu, setelah dia melihat, orang yang dolim itu melihat, qala, lalu dia bertanya, ma aqbaha wajhak, duh panggoreng-goreng wajah anjeun. Qala kadzalika kana amaluka qabihan, lalu dia menjawab, seperti itulah amal kamu jelek sekali. Qala ma antana rohyak, duh kaceda bauna, kaceda busukna bau anjeun teh. Qala kadzalika kana amaluka muntinan, seperti itulah amal kamu sangat bau busuk. Qala ma adnasa siyabuk, duh kaceda kotorna pakaian anjeun. Qala fayaqulu inna amalaka kana danasan, amalmu pun kotor sekali. Qala lahu, lalu orang yang dolim berkata, man anta, siapakah kamu? Qala amaluk, aku adalah amalmu. Qala fayakunu ma'hu fi qabri, lalu amal itu beserta dia, beserta orang dolim di kuburnya. Fa idza bu'isa yaumal qiyamah, lalu setelah dibangkitkan di hari kiamah, alam ba'as, qala lahu, amal tersebut yang mengaku amal dia yang rupanya sangat jelek, yang kotor, yang baunya sangat busuk sekali, dia berkata, inni kuntu ahmiluk fid dunya bil ladzat wasyahwat, sesungguhnya aku membawamu sesungguhnya aku membawamu di dunia dengan lazat dan syahwat. Wa antal yaum, dan kamu di sini tahmiluni, kamu harus membawaku. Baheula mah maneh teh di dunia mah di kuring teh ditumpahkan ku maneh. Ayeuna mah maneh nu ditumpahkan ku kuring. Maneh ditumpahkan ku kuring. Qala fayarkabu ala dhahri fayasukuhu hatta yadkhulan nar. Lalu amal perbuatan dosa dolim tersebut lalu dibawa, dipanggul dina tonggongna, digandong ku tonggongna jalma nu dolim hatta yadkhulahun nar, sehingga dia masuk kepada neraka. Jadi simpulnya bahwa kata siapa, Ibnu Abi Hatim, bahwa nanti orang yang dolim, orang yang berdosa, waktu dia masuk ke alam kuburnya itu dia disertai dengan dosa kedolimannya, dengan bentuk yang paling jelek,
bau yang paling busuk, rupa yang paling kotor. Nah, lalu nanti setelah dibangkitkan di hari kiamat, dosa-dosanya pingin dipikul, hayang diganong. Nah, fadzalika qaulu ta'ala, lalu lanjut lagi kepada tafsir Mukatsir, fadzalika qauluhu wa hum yahmiluna auzarahum ala zuhurihim. Mereka orang kafirin musyrikin membawa dosa-dosa di atas punggung-punggungnya. Ala sa'ama yazirun, ingatlah apa yang mereka pikul itu adalah sejelek-jeleknya. Sa'ama yazirun. Nah, demikian tafsir daripada Ibnu Katsir. Hadirin sidang pelajar sekalian, jadi kesimpulan daripada ayat ini, Allah memberikan kabar dengan kabar bi khabarin amin, dengan kabar secara umum tentang kerugian orang yang mendustakan bertemu dengan Allah, kerugian mereka di mana telah datangnya hari kiamat. Mereka sangat menyesal terhadap amal yang telah mereka lakukan waktu di dunia, dan mereka menyesal terhadap perkataan mereka yang sangat jelek. Di antara sebab kerugian mereka itu adalah inkarul ba'si wal jaza, mereka inkar terhadap hari dibangkitkan, hari pembalasan yang mendatangkan kepada laku buruk dan laku dosa. Karena dia tidak beramal, karena dia tidak yakin terhadap akan dibangkitkan lagi. Jadi pokoknya dia melakukan dosa itu karena dia inkar, tidak percaya akan dibangkitkan lagi, sehingga dia tidak beramal. Haulail khasirun, mereka yang rugi itu nanti yatuna lil hisab yaumal qiyamah, nanti di hari kiamat akan dihisab. Mereka membawa dosa-dosanya, membawa kesalahan-kesalahannya, mereka memikul yahmiluna asqalahum wa asqala ma asqalihim ala zuhrihim, mereka memikul beban-beban berat dosa-dosa di atas punggung-punggungnya. Wa bi'sa syai'an yaziruna wizrahum, sehingga apapun yang mereka pikul, dosa-dosa yang mereka pikul itu adalah perkara yang paling jelek, yang paling jelek. Nah, seperti itu kesimpulan daripada ayat ini. Faidah khokhisnya atau kesimpulan untuk marilah kita tingkatkan keimanan kita terhadap yaumil akhirah. Kita meyakini seyakin-yakinnya akan adanya yaumul qiyamah, hisab, ba'as, dan lain sebagainya. Kita harus meyakini akan adanya hari kebangkitan. Lalu di dunia marilah kita menjaga diri kita daripada perbuatan dosa, sebab dosa tersebut di alam kubur, lalu di alam ba'as nanti menjadi beban untuk kita. Semoga kita dijauhkan daripada dosa-dosa yang akan memberatkan kepada kita. Nanti di akhirat dosa kita akan dipikul oleh kita sendiri. A'udzubillahi tsumma na'udzubillah. Cakap segitu, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.